Halo, balik lagi di Wawang Channel. Di kesempatan kali ini kita masih bahas putar Play Store, yaitu cara dapatkan menu Play Pass di Play Store. Apa sih keuntungan setelah mendapatkan Play Pass? Jadi keuntungan setelah kita mendapatkan Play Pass atau setelah join di Play Pass seperti, yang pertama kita bisa mendapatkan banyak game dan aplikasi premium yang bisa kita download dengan gratis. Dan keuntungan kedua, game atau aplikasi gratis yang mendapatkan logo Play Pass, jika kita install game tersebut maka akan terbebas dari iklan dan terbebas dari pembelian dalam aplikasi. Oke, lanjut ke pembahasan. Di halaman baru, di sini kita bisa mainkan berbagai game yang baru saja gabung di Play Pass. Perlu diperhatikan tidak semua game atau aplikasi tergabung dengan Play Pass. Jadi jangan kecewa jika game favorit kalian tidak muncul di menu Play Pass. Kalian bisa tunggu saja karena ada penawaran baru untuk game populer setiap bulannya. Lanjut kita pindah ke halaman anak-anak. Di sini kita bebas mainkan game untuk anak-anak tanpa iklan dan tanpa pembelian dalam game. Kalian bisa download sepuasnya game di sini untuk anak-anak kalian. Lanjut lagi kita geser ke halaman populer. Ini adalah halaman paling favorit menurut saya, karena di halaman ini kita bebas download game premium yang sangat keren dengan gratis. Ada game Limbo, game petualangan yang seru, dan grafiknya juga sangat bagus. Dan masih banyak game-game premium lainnya yang bisa kita download dengan gratis. Oke, lanjut bagaimana kita bisa mendapatkan menu Play Pass di Play Store. Langkah pertama, buat kalian yang belum tergabung di anggota Play Pass, kita bisa masuk di menu profil. Kemudian kita scroll ke bawah. Di sini kita menemukan pilihan untuk Play Pass, kalian bisa tap saja. Di sini sudah ada keterangan, apa saja keuntungan jika kita join di Play Pass. Dan biayanya juga lumayan murah untuk join Play Pass bulanan, cuma sebesar 29.000 saja. Di harga segini kita dapat banyak keuntungan dari ribuan game dan aplikasi bebas iklan serta game dan aplikasi premium yang bisa kita install sesuka hati. Tidak cuma berlangganan bulanan. Jika kalian punya uang lebih, kalian juga bisa update berlangganan ke tahunan agar kalian lebih puas memainkan game premium setiap bulan. Oke, begitulah cara berlangganan Play Pass di Play Store. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.